Un tornado EF0 arranca Texas a 65 millas por hora. Nadie podía creer lo que estaba viendo. Pero eso no es nada comparado con lo que viene. Esta es la escala Fujita mejorada, la forma en que medimos la verdadera furia de la naturaleza. Un EF1 ya derriba casas móviles. Un EF3, con vientos de 165 millas por hora, puede levantar coches y descarrilar trenes. Y entonces, llegamos a la devastación absoluta. Un EF5, con vientos superiores a 200 millas por hora, borra barrios enteros del mapa, dejando solo los cimientos. Es una fuerza que aniquila todo su paso. Si vieras uno formándose, ¿qué harías para sobrevivir?